Yabanna. Kini mo kubuti. Oh my love. Yes. Habi ka karago kubuti kini ka kholo ka go bona. Yo. Andale. Hali bila yana taro ala ka tseko. Patara ki ka gore ki ga ka le go bona kwa. Batho se ka tjega tsela e nngwe ba bona ba re tshwanelana o ka re ngwa ga e tshwana. Ciao. Khabe nna ke se ke nagana sa go bona tseba. Ai wena mkhalabe ko wena. Ke ntse o dira ngona mo. Ene wena mmiyane o utlwile ga wena. And then go ra la emo. Go ra la emo. Re ga o thusha. Oh, guys, oh. Ke hentle taba. Kan nete be. Ke lo mantso dira. O re lebetse ka di plan tsa rona. Antle ke nya wena pila re go botsene. Sanyong dira pare wena. Ona no re nna go lebeletse suna le mkhalabolo re ka khatlhela. A fetse o suna le mkhalabolo le bonya go sunana le nna. Ena hanyane ka o bona pila ga re planning yana ya rena e. O thomo catch the feelings for yena mkhalabone. My love. E go just right. Ya ka tla daddy. Ene go botse nna a ke tsamaye mo. Ke sa tsamaye lo. Tselira la mo nanga se di khotseng. Ka wena tender day. Wena wa ka wena. Ke masepa a ira la mo. Wa te go tlo reng mara wena. After lo tsotletse ke di berekeletseng gore re fitlhe mo re leng ka mkhalabanyana all. Ha fetso tlo go give up no. Ha o nang ka score. Okay, hey. Bona baby. Go setse hanyane gore re fitlhe ko re ya. Gore re krelle tsotlhe. E ba patient fela. And why you tsore go rata thata. Go hele ne ke tlo krapa. Tsela tsa ke magalabe ne. Mara ke lesha. Ke go bala o mpotse tabatsi. Go dira la eng. Ene o se leke o mpotsa maka a re bonela Sophie shoto zongecisa amehlo oshaya ngathi ngibone. Khona ngishayisa ngomoya vuya. Okay, hayi kulungile. Ngithe ngishayisa ngomoya. Ngicela sengenzeni manje uyabona ukuthi ngiyakhumula ngifuna ukulala. Ngikhathele ngibene sokoludo kabi. Ungangibizi ngaleyo nto. Mina nawe sishadanga ngazi noma usukhohliwe yini. Lokho kusho ukuthi awukwazi ukuyingenela nje noma kanjani la endlini mawuthanda. Kukwami la. Sithanda samlalela la. Don't you dare. Uhluleka ukwenza into eyi-1 ngicela yona. Bese uzoklema ukuthi uyangithanda la. Kanti nkosikazi yini inkinga yakho? Siseselapho namanje. Yazi Sophia wazi kahle ukuthi yonke lento oyikhuluma ayikhulula ngendlela ocabanga ngayo. Yini elula pho? Ngidlala ngenhliziyo yami. I trusted you, Vuyani. And when I decide ukwenzani? Ukudlala ngenhliziyo yami so you can make your stupid wife jealous. Ngami. Nkosikazi awuyekelele lo mdlalo odlalako manje. Yazi wazi kahle Sophia ukuthi yonke lento oyikhuluma kulona iqiniso. Yazi ngifuna ungenzeni into eyodwa manje ne. Ngicela uvule inhliziyo yami ubone ukuthi ngikuthanda kangakanani. Cela uphume Vuyani. Sophie. Thana sami ngiyazi ukuthi ukwadela. Futhi ucabanga izinto eziningi engqondweni yakho manje ucabanga ukuthi angikuthanda okanye ngidlala ngawo. Kodwa into engaqinisekisa ngayo iyodwa nje. Ukuthi yonke lento ocabanga ngami Sophia akulona iqiniso. Ngiyabona. Nina madoda nitshela ukuthi nisikile nidlula thina. Ngithe ngutshele ke I'm not going to allow you to play me again. Never.
lalela la sithando sami ngisaba ucabange ngesasa lethu bekuzokwenzakalani Sophia nangabe ngithatha imali yami yonke ilifa lami enginalo nganikeza uMadlomo bekuzokwenzakalani ngesasa lethu ngase kuphi manje saba ucabange ngayo to ngiyacabanga ukuthi yonke lento ngikhuluma ngayo uyayibona manje Well, yeah, I mean, nambele angisafuna ukuxabana nami yazi. Okay. Bengisifuneka nje ukuba uMrs Mabhena. Buka kwenzakaleni manje? Kodwa sesongoye nje sithando sami. Akunamuntu ozongena phakathi kwami nawo nje. Into engakuthembisa yona manje. Yazini. Kuzomela siyenze lento. Kuzomela siqhamuke necebo. Madozana. Molo auntie. Nolwazi? Auntie, ndiyayazi ukuba awulindelanga ukungibona ekuseni kangaka. Auntie, ndidinga uncedo lwakho auntie. And ndiyayazi ukuba bekumele ndifonele before ndize. But ndiye ndabona uphuma noMuviyani leli pha endlini nomama. So ndacinga uba awuzubakho ngxaki xa ndisiza apha auntie. Nolwazi. Delicious mntana. Andina problem now. The only person I have problem with is your mom. Nguye odala yonke le ngqoshongqosho. Kodwa ndicinga bakakho apha mntanam ungandifaka engxakini. Nam ndiyayazi loo nto auntie, uxolo auntie. But auntie, kuba since umtshato kamama zandiphinde ndimbone auntie utata and ndi-worried ngaye auntie. Hayibo. Bengicela undincede ngemali yokukhangela utata. Ufuna eCape Town? Ewe auntie, ndifuna uyokhangela utata. Mntanam yazi yambile into ithethayo. Hlala phansi mntana. Asithembeke uba le app ngeke ndisokolise this time because hey. Check your phone. Imali engaka auntie? Inkosi auntie. Hamba before I change my mind ngithatha imali yami. Nolwazi. Yes, ayonto ufuna uyiva le ngoba ngoku kodwa ndicinga uba uSophia ngutata lo wakho stepdad banesandi into enyamaleni katata